Aphrangsi kadokave aphan aning kangsam akardom pipajir-iklo, kardom. Lapen kadokave ta mesenlang pusi neli ning chethelo, neli sitame mesenlang. Pini abangke puthot vankok a-video si nangpaklang ponthupo. Mane pachu hedi neli le la vankok kethak pu a-video nanglitum aphan nangvanpiklo mati di, laso avankok non abangke tang-etlo, ke-er akelok hai hedi tang-etlo, lasi non abangke avankok ketangtangsi nangpaklang ponthupo pu jat le hedi. Lasi a-video kecheng pen jutjetik an nanglangdun-ik bomnoi, nangpaklang ponpo avankok hedi, tang-etlo non abangke. Lahai henlo jo avankok ke, langmepikpik an jo. Pachu neli kethak nangpaklang ke ake-er pen akelok kethak ahut mati di, ta non abangke do-olo kethak tang, langmepikpik an jo. Labangke ake-er lo, ake-er apini lo lake avankok lo, langmepik an jo. Nothengpi amang lo lake. Abu ta akeding ajat lo jo labangke. Langmepik an, klarpik an ake-er ke jo. Nanglitum ke ning dok ne dokde ne, ake-er color ke, neli ke nening dokpiklo ake-er ke. Langmepik an di. Lahai henlo, labangke akelok lo. Labangke abu kebi ajat hedi, abu kethi ajat lo labangke. Lata nothengpi amang lo, langmepik labang ta. Ke labangke blue color lo, blue color ante klarpik jo. Langmepik an, neke nening dokpik, ning sampiklo jo. Langmepik an blue color abang ante. Lahai henlo. Labangke pink color lo. Lata nothengpi amang lo. Langmepik an, lata klarpik an jo. Langmepikpik, hem si kethak angse lo, lahai ke. Labangke akelok lo, kelok pakni mati di. Lake akelok lo. Ke labangke cream color lo, cream color ta klarpik jo. Langmepikpik an. Sop ta hem si kethak angse lo. Langmepikpik an jo, family atum, langtha. Ro-iklo kadokave aphan ta, neli video kecheng pen kejut an nangkelangdun-ik apot. Lasi pini a-video abangke la-ansi ingtonkokpo, mo next a-video along le chetong-ik lonang, kadokave aphan ta dome thakme, kardom.